Bedwyr enw fi, dwi'n artist aml gyfrwng sydd... Dwi'n ffafrio rei cyfryngau arbennig fel droenio a sgwennu, ond ar y cyfan dwi'n sniddio bod dwi'n gweithio efo lot o gyfryngau gwahanol dros y blynyddoedd. Fel arfer, neu yn y 15 mlynedd, 20 mlynedd diwetha, fyswn i'n dweud bod mae lot yn waith i wedi bod i wneud efo defnyddio storïau neu narratives mewn rhyw ffordd neu gilydd. So dwi'n cael syniad amdan hanes neu stori neu rhyw fyd bach fyswn i'n licio neu gwaith amdano fo. A wedyn dwi unai yn creu hwnna fel perfformiad neu dwi'n gweithio efo bobl eraill i wneud o fewn i ffilm neu gosodwaith. So, yn aml iawn mae syniad jyst yn plopio fewn i dy ben di'n hollol fully formed fel e. Ac o tyrau mawr fel e, nes i feddwl... Mae rhaid bod dwi'n sbio ar paintings o Llyn y Gadair, a nes i jyst meddwl, be os oes yna ddinas gael adeiladu yma, tod yn sydyn, a thas gynnech chdi yn y Dwyrain Canol neu'n China. A mae'r llais mae'n ddechrau diwedd y troslais, ar y sain yn y cefndir. A mae'r fideo hefyd, so mae hynna'n cinematic y sain, ond oedd y fideo hefyd i fod i edrych yn debyg i matte painting. Di o ddim yn wir, ond dwi eisiau chdi watcho yn fo. So, ddim, isn't this magic? Mae atha, it's magic, a mae o just yn loop. A dyna ni eisiau, wrach bod chdi'n sbio rhywbeth, bod chdi'n sbio allan ar dirwedd, a bod chdi'n siŵr iawn os ydi o go wir, neu os ydi o'n painting. So, na ddim fideo ydi o.